Ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua ya uũa, kũvikĩa oyu, andũ mũonza nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ kauntinĩ ya Makueni kumanwa na kũkuwa nĩ kĩw'ũ mbũsĩnĩ kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ mbĩtu. O na wĩ o vo, mbua ĩĩ nĩyetete wanangĩko mwingĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno, vala yu amwaitũ elĩ maendee na kũmĩĩsya kyalya ĩtina wa kũtumbwa nĩ nyũmba. Titus Makau nũkũtũelesya. Bernard Wambua, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 67, o mĩtũkĩ nĩwe ũvikie na kũkuwa nĩ kĩw'ũ na kwĩanĩsya ũtalo wa andũ mũonza ala mavikĩte na kũkuwa nĩ kĩw'ũ kauntinĩ ya Makueni kuma yĩla mbua yambĩĩe kua syumwa ilĩ mbĩtũku, na vala ũnakuiwe ũsĩnĩ wa Ĩsũũnĩ ũla wĩ mũvakanĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti na kya Mbooni, ĩvindanĩ yĩla ũnakĩlanĩlasya ũsĩnĩ ũũ wa katatũ wĩoo. Hii habari tulipata usiku kama tumelala. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani. Mwenzake akavuka kidogo, akimaliza kuvuka, kwa sababu alikuwa amemwambia angoje kwanza amwangalie maji kama ni mingi. Vile aliona ameweza kuvuka, akamfuata nyuma. Baadaye akasikia akimwita jina kidogo, akaangushwa na maji, mara yake ya mwisho kumuona. Ĩseso ya kũmantha mwĩĩ wa mũtũtia nĩyethĩwa yĩkĩtongoew'e nĩ maovisa ma kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Makueni, na vala maumbũla kana ũmwe katĩ wa andũ mũonza ala maminĩte kũkuwa nĩ kĩw'ũ ndaaĩsa kũkwatĩkana ĩtina wa kũkuĩwa ũsĩnĩ sub-kauntinĩ ya Kathonzweni. We received a distress call reporting a man who had been swept away by Kasu River. We have managed to retrieve his body and handed over to the police. Yes, we have had other five more cases. We have one active case whose body we have not been retrieved. That is the Ikasu River in Kathonzweni. Search and recovery is still going on. Amwaitũ elĩ yu no maendee na kũmĩĩsya kyalya ĩtina wa kũtumbwa nĩ nyũmba kĩsionĩ kya Makongo na Malivanĩ, na vala ekali ma Mbitinĩ maendee na kũtalany'a wasyo mũnene ĩtina wa nyũmba syoo kusũa kĩw'ũ kumana na mbua mbingĩ, na vala aineena na aandĩki ma maũvoo mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbooni Erastus Kĩvasũ wamenda ene nthĩ maisũvĩane na mbũsĩ syĩ kĩw'ũ. Wale mko na haraka, hakuna maana ya kuwa na haraka kuvuka mto, sababu unaweza kuvuka na hiyo maji ikubebe, na hiyo kubebwa inamaanisha kifo, na hatutaki mtu akufe. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.